Pukautama parmingguata sadarion ima parmingguan di minggu pasapuluhon dung Trinitatis taparade ma roha dohot pikirata martang yang nahohom mahita di bagasan roha tabe. Mari dimahita sian buku ede nomor 20 tolu ayat sada sahat rodi tolu. Mar hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Tigordo akadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardalan disi, alayanggo halak parjahat, tarsulandit do disi. Haleluya. Haleluya.
Hangiang Mahita, Ali Tuhan debata para siroha jalana bonar, mauliate hudok kami, ala dipabisar hor tuhami barita nauli, nama nondangi rohanami, aya alani ubahen hutandahami ho, dohot lomoni roham, dipangido rohanami, naing mangulahon lomoni roham hami, saleleng dinguluon, jalan naing martua hami bahenonmu. Say parbadiai marohanami marhite-hite todim, jala pargugui mahami mangosom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion. Say palasma rohanami manguluiho, ala anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata, ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina onom ari ma hula hamu nasa siulomu, alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe, namange bati hutam. Ai dina onom ari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana, di ari papituhoni, di baheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianai jala di parbadiai, dia do lapatan ni oddo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang tuis rohata diajar nasian hatani debata, ikon badiado hatani debata di rohata, jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon, rak manggidogugu mahita laho mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Son
Tatopotima dosata. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hamir ro tujulum, huhilalah hami rikot do asini roham, disaluhut hami halak pardosa. Alani ido umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di julum, jalahu parhatopot tami, tung najut-jut tu hami manibil sian akadalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian julum, alani dosa nami aidang di halo mohon roham, hamatean ni aka pardosa. Alai hamumu buani rohana do lomoni roham asa mangulu. Se sama saluhut hageduhon nami, dohot pangalosyon nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot ma asini roham di hami, marhite-hite paninagyon dohot hagogoon ni tondi parbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjauho, asa tigor, asa patun, tigor jala daulat tami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu dosata. Roma hamu tuau asa mangulu tod dimuna ninna Tuhan Jahoba. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Tok
tatangihon ma hatani di bata turpuk epistel di ari mingguon ima nasian sada Tesalonik 5 ayat 12 sahat rodi 14 tajahama marsika soring huelek-helek ami mahamu alea kadongan tadahamu ma aka namak makalojahon hamu aka namanguluhon hamu marhite-hite Tuhani rodi aka napaingoton hamu sangap situtu marajumi hamu nasida mardongan holong ni roha ala ni ulau nasida saya mardame mahamu sama hamu alai huapui hami mahamu alea kadongan saya paingot hamu ma aka naso maradat apuli hamuma aka siotik roha aju hamuma aka nagale labas marohamuna dopak saluhutna ido sahatna martua do aka natumangihon hatani di bata jala naupeopsa amin. Yesus Kristus hidup Raja binabangkit di amanah mengguguri sasune mengguguri sasune jalan dasar hajong ibadah Tuhan parhato potona be parhato potona be debatado sazadasa hola Jesus yo tu dosa anak tua manai anak tua manai naso mere abang sana somarujun dong oluna tok tok manai tahati dakon ma hapor seotai songon na hinati dakon ni dongata sahapor seon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu noso hatu dosan na tumo palangit do tanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua-tua no toru dung ditanom na mulak maulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun di debata Yahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mohon mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot di hasesaan di dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora suda amin. Tabigi matik ting na masa di huriata
Shalom, oras madahita terlemobi di hamu naon dope madohoti ibadah di ruas di gereja tadi HKBP Mampang Prapatan. Selamat datang ma di hamu. Tapi gimana titing di huriat tadi bagasan mingguon na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu pasapuluhon dung trinitatis doho topik asini rohani Jehovah hot rodi saliling ngililingna Pesalmen 100 dulu ayat 15 sablalu. Napa duahon pilihan amplop gotilon doho tahun transformasi 2025. Sadario minggu 20 Agustus 2025 tapa saat ma pilihan amplop tu kebutuhan akaulaun nuhuria namar perdomuan tu pesta gotilon doho tahun transformasi HKBP tahun 2025. Tapa saat mai ditiki marsi jalangan di parade huriat tado inganan di labung ni pitu haruar. Napatuluhon rapot panitia pesta gotilon doho tahun transformasi sadario minggu 24 Agustus 2025 pukul 12 WIB maringanan di konsistori di patupado rapot panitia pesta gotilon doho tahun transformasi HKBP Mampang Prapatan. Dohoton pinabotoho matusude panitia asa ro madohoti acara rapati. Napaupaton persembahan kasih tajalo dosian cileon sian NN marumakon bunga altar tahamulatehon ma silehon nasida anggiat bui pake aka na makapurluhon na palimahon jadwal ibadah tengah minggu di papotoho maturuas ni huriata tabereng ma jadwal dohot aka pelayan na melayani di ibadah di tonga-tonga ni ibadah minggu di gereja ta songon naong adong tar surat di titik ta na pawanopon partangyangan wek di hari Selasa 26 Agustus 2025 mamuka pukul 10 sia 30 WIB patopota do partangyangan wek di W2 di bagas ni keluarga Inang Nyonya Jesi Hite Bursilaban maringanan di konsistori Wekopat di bagas ni keluarga Hasitumorang Inang Borusinurat di GSG alani pinangidoma tu ruas na khusus na ruas wek 2 dohot opat asaro nasida madohoti partangyangan ni na papituhon bazar gotilon dohot tahun transformasi merdomu tu pesta gotilon dohot tahun transformasi di patupado kegiatan bazar dohot na pinatupa ni setiap week marumako bazar alani sudah mahita mendukung jala berpartisipasi tu kegiatan ni jadwal bazar adong do dibahen di warta na paluahuluhon parhusoron ni jadwal sermon ni parhalado sesuai doho keputusan ni rapor parhalado mulai Kamis tanggal 4 September 2025 sermon parhalado na biasana di hari Jumat di Husorma tu hari Kamis pukul 10 sia 30 WIB alani pinangidoma tu hita parhalado asa ria madohoti sermota na pasiahon pesta parheon remaja obar tu program ni remaja HKBP Mampang Prapatan naing di patupado pesta parheon di hari Minggu tanggal 31 Agustus 2025 di perminggu pukul 7 marbahasa Indonesia doho pukul 30 marbahasa Batak 5 puncak parheon ni remaja doho tema generasi transformatif berakar dalam iman bertumbuh dalam karya songononna partoding ni ulauni na perjolo di patupa latihan kor pinangido asa sude remaja madohoti latihan kor na paduahon gladi resik naing di patupa di hari Sabtu tanggal 30 Agustus 2025 pukul 10 WIB alani pinagotohon matu sude remaja ni huriata asamat dohoti sude kegiatan na pasapuluhon kebaktian Padang Inahanna HKBP Distrik 8 DKI Jakarta di hari Selasa tanggal 26 Agustus 2025 pukul 30 maringanan di bumi perkemahan Cibubur naing di patupado ibadah kebaktian Padang Inahanna se HKBP Distrik 8 DKI Jakarta pinabotohon matu sude inaana HKBP Mampang Prapatan asaria madohotisa jala borhat do sian garejata pukul 8:30 WIB
Na pasapuluh sadahon kebaktian Padang Lansia HKBP Mampang Prapatan di hari Rabu tanggal 27 Agustus 2025 pukul 10 WIB marimanganan di bumi perkemahan Ragunan naing di Patupado kebaktian Padang Lansia KBP Mampang Prapatan pinabotohon tusude lansia asaria mandohoti dohot mendaftar diri tuinang Nyonya Napi 70 S Buru Manurung nomor handphone terlampir no pasapuluh dua hon rapat pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di hari Senin Selasa tanggal 1 tanggal 2 September 2025 maringanan di Green Forest Hotel Bogor naing di Patupado rapat Padita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta rapaton ni dohotan ni amang pendeta resort pendeta Robert S Pandiangan MTH dohot inang pendeta Suryani Ida Sihite STH na pasapuluh tuluhon wisata rohani seksi lansia dohot inahana di hari Jumat saat hari Senin tanggal 3 saat tanggal 6 Oktober 2025 seksi lansia dohot inahana HKBP Mampang Prapatan naing Patupaon wisata rohani tu salib kasih dohot Bukit Sibea-bea pinabotohoma tu sudah lansia dohot inahana nanaing madohoti kegiatan ini asaro mendaftar diri melalui Amang Budiman Silalahi nomor handphone terlampir na pasapuluh apaton ruas namar sahid tabuam di bagasan tangyak tak akana ruas namar sahid songon na adong di wartata hatani debata pasahak madalam mutu jahuba jalah haposi ibana asa ibana paturehon pasal mentul bulu pitu ayat 5 pasap 5 hon namar ulang tahun perhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun turuas ni huriata namar ulang tahun di bagasan mingguon songon na adong di wartata di dok hatani debata di tangan nasiamud do kejang ni umur jala di habiranga do hamuraon dohot hamuliaon poda tulu ayat 16 nomor 16 namar ulang tahun Pardongan Saripeon perhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun Parsaripeon turuas ni huriata namar ulang tahun Parsaripeon di bagasan Minggu Sadarion songon na adong di warta di dokatani debata alai di joloni salhutna masih haholongan situtu mahamu ai dihukupi haholongan ni rohaido gudang dosa Sada Petrus 4 ayat 8 pasapuluh pituhon perhepengon songon na terlampir di warta akapilian hamulateon dohot nasing naso jinaha di titingon taida madi hatoras acara na adong di hitabe songoni matiting ni huriatta di bagasan Minggu Sadarion tuhat tama na mamasu-masu horas tapapunguma peliata sadaa dot sadabe huhut mared dehita sian bukuet de nomor 200 sia ayat sada sahatu udutna Hallelujah.
batana sumurung sian salut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuka ma bibelta turpuk jamita di minggu sadarion imana tersurat di Pesalmen 103 ayat 15 satro di ayat 10. Pesalmen 103 ayat 15 satro di ayat 10 hujahahon ma di tonga-tongata. Songo duhu do ari-ari ni jolma nagalei marbunga ibana songo bunga di ladang. Ai dibolu salogo ibana jadi dang disibe jaladang tertaddabe inganan nai. Alai anggo asini rohani Jahoba sian saleleng-leleng na doro di saleleng-leleng na diakana makabiar ibana jala hati goranna marnini marnono diakana mangaradoti padan nabi nahennai dohok patupahon akka patiknai ima sahatna dita salhutna nade holonga di bagasan Yesus Kristus turpukon ima Pesalmen 103 ima edde puji-pujian molo didok dia sadai edde sia si Daud edde puji-pujian sia si Daud nama muji maka tidak kon taringot tu debata na tinadana jalan nadi haporsionna ima debata namane sadosa debata na paluahon debata na mangalehon hamaha peniroha jala debata na patupahon akapabehenan hati goran ima di hati dakon ibana di bagasan ngoluna jala los iman waing amang dot inang na patubuhon sada pakrimon na mangulu di ibana jala diperhadapkan ibana dia memperhadapkan itu di kekekalan Allah dengan di kesementaraan manusia jadi dung di mardalam ibana di partikian jala di bereng ibana tupudi di bereng ibana sudi dengan bahasa di Jahoban di debata sahak ma ibana tu sada panidangion molo anggo parngoluan di jolma sementara dina diban ibana do beranna songo duhut-duhut alani amang dot inang marhite turpukon adong ma manang napiga si pasahaton na tuhita saluhutna di topik jamita asini rohani Jahoba hot ro di saleleng nilelengna na perjolo amang dot inang di ayat 15 songo duhut-duhut do ari-ari ni jolma nagalei marbunga ibana songo bunga di ladang tetad dadu tahe duhut rumput tetad depe kan taboto do umur nasadia jadi molo rumput inna manang duhut molo dipelihara ibana isarana adong duhut na dipelihara na dirawat asa uli alaman itap di 5 110 tahun doninna gogona dukon i molo dang dirawat ibana hatop do melos marmera dukon i bamatema dang di baik simi David digobarkon taringo ningolu jolmon ima tuhau molo hau asing do molo hau apalagi molo tadok majo hau tusam sampai 100 tahun manang adong do hau lo bisa 100 tahun alai dison buasa di hati dakon si David si David tudosanna tuduhut napa tuduhon ima hagaleon ni jolma manang boydo gobaran ni duhuti molo pas disido pe baru ditanam ibana disiram ibana macai uli situ tudo ijo segar berengon alai molo dunglam leling malas mibana marmera me ibana jadi di patudus ibana ma gobaran ningolu ni jolma bahwa satok kido hita di portibion daido na dido ni para Pesalmen sia puli ayat 12 dari do dona itap ni 70 tahun do mololo bisiani akka si tahun nama kadangolon nama ado panna jadi di perubahan ni tabereng ma hagaleon ni jolma jala ido nama sakana mangdut inang molo umur ni jolma di bagasan tikion otap ni 2 digit do jarang do na 3 digit molo si Metusala 160 tahun ibana ima jolma na paling tua di Bibel alahi hita dang adong di bagasan tikios soni
molonungan nakok kita 40 tahun mulai kadidok puncak ni keaktifan ni jolma 40 tahun nina dukoni mulai masumur ibana nina. Jadi molo ngalam lam tabba umur lam matua berubah kesehatan. Mulai materida bintik-bintik di bohi dai do aka mang do inang lansia mulai materida bintik-bintik di bohi. Dengi lokok nama kuliti tutulang lam hesuk mebana. Jala mulai nama adong marderek moluhudul perasaan kursi do na marderek HP tanggurung do marderek perubahan ni molanggo ditiki poso soina maulina somerbada pe soma make krim pe son aka naposo di bagasan tikyun tetap do uli ale berubah pe malam moru be anggo nama sei sopola marsampo pe sopola mar pentin do sanslik hitam pe holan ibai pe sabu cuci tetap do birong obuki dang pola di bai be cek anggo ditiki poso dauli do bauli situ tu do kan jadi molo dungulam matua moro saluhutna dugul pe bamulai nama melotok ibana ima perubahan na masa satu kidona dangadong nabui mangotapi matua jolma. Jadi adong do ya artis sampai suntik ibana laho mangotapi asa unang matua ibana unang hatok matua ibana. Tapi ternyata suara tidak bisa membohongi kalau dia sudah tua. Ima pernguluan. Jadi adong dutik kita di bagasan perngulutan menghadapi kejayaan. Alai adong dutik kina ikut tutoro dita songo padok ni parjamite doi marsoring-soring do di portibion nina. Jala di sima amang dot inang di kesementara nima ita mengulu alai didok perpesalmen di bagasan tikun nang di kesementara ni amang dot inang adung do nahot di bagasan parngoluata ima debata. Jadi dina di gubernur ibana turpukon songo do ari-ari ni jolma namang molo konteks ni turpukon borhat mei sian gobaran siang ngulu si ganupari di tonga-tonga di bangsa Israel na jolo na mangulu sian tano do hasil ni hauma. Jadi di botona sida do boy denggat tubu di sada musim alai dung ro angin timur na macai mohop badulus molo mangulus angin timur na macai mohop nina bapitor pitor marsik jala du tipe malos songoni matong namasa di bagasan parnguluata. Jadi dangadong nahot ibana, dangadong nahot sementara do salhutna. Hidup benna bica mangulu iba iko gudang do sitirus iba. Jadong dapat doa madok songon amang dot inang. Gudang donyan si ingoton. Ale sadape dangadong sitirus iba nina. Jadi ai ditiki mangulu iba na gudang si ingoton. Adong songon sahalak ama ne marupak do inatana marupak. Segurang si ingoto sian ibana ay ola royan dong tu pesta ingoto masan ibana ola ro tu pesta manang di setiap adong perpunguan ikorari palastikon nina masih ingoto sian ibana asal ro itu arisan na tenak kepe arisanon iko gabi mohop ujung namulak di bagasan hatsik ni rohanina mana emang rupak ale adong na tiopan do amat tiopan asal ro tu perpunguan hola namekel iba so gabi lupa iba mulak dan ditabuna nian persisi dua mator de inaton alai asal adong sada punguan mola dong akasi si urupan pitor parjolo do pakaluar dompetna tang alani murana alat torna tergerak do rohana gudang do si ingoto senibana alias gudang do si tiru senibana unang songon amene marupak gudang si ingoton alai sadape danong si tiruon jadi ditikki mangulu hita amang dot inang gudang masih ngotos siya kita alai las gudang manya si tiruon unang gudang si ingoton sada pidang adong dabu tiruon ay terus maingot-ingoton asal marpungi ba ay di ngotoro pe amani marupaki do inatani marupaki ay warawa tuwa ni maranganok songoni benwang ay warawa nina asal ro itu punguan iko mabukus amatay do inatay nang pepisang do lapet tong dibukus nina ima ibana. Jadi amang dot de inang di kesementara ni hita di bagasan tikyon masih tiopota di kesementara ni hita
dinan satok kini engol to dido songo duhu tido memang molo ditiki sehat tita tau lama nabui ulota unang saya gudang alasatta ai roha monong pertanyaan abah iya mada resibu kia nau songo nangalu badak kuning naga iti kipas ode pe dung batu ibana beta ma pertanyaan soya tu sio ngalam batu biau dia bibui pat tu si ho madang bui pat na tu si dei do ai ngamar sahat bibana ngagale bi ibana jadi gudang alasan na sipata jolmok kan adong do memang nasibuk benar-benar sibuk ale adong dona sok sibuk jala adong dona pa sibuk diri dipaksa untuk menyibukkan diri mangangu iman nuang jolmon jadi ta unang pa sibuk diri molo so sibuk marsak kita nong hanong gapihiran na palo jauh ita dang lo jauh mula-mula lo jauh merpikir memikiri manong alasa bainon iru na lo jana dang na mula-mula lo jauh memikiri molo isuku situa ko nong alasaku molo disukun amat tawan nong alasaku jadi waduh hita di kesementara nong amang dot de inang di bagasan pernguluata benar-benar hita mabain berarti nguluta mabain erga nguluta jadi mabain erga nang percepangata suang-suang ni dukat ditongon di keluarga unang dah amang dah do inangkan ditongon di keluarga pesi arong do kana sitik arong do kana muruk arong do namabain arsak roha alai besatok kimme iko boy do muse arong si ingoton unang arong songo paddo ni inata la suadong do si tiruon si ingoton senamatenna berarti alani hacik na name alani borak ni si tahonon name jadi di bohadu hita di bagasan perngulutan memiliki arti hita maradopon anak kota pe dang lewat songoni pertikiani sojolo hita rap di bagasan hadengganon menjalin kakrapan dang jolo lewat songni pertikiani molo sojolo hita amang dot inang do keluarga tamerdinggan hidup benam mola dong pe nadi hita mola dong pe hamuraon molo adong pe jabatan manang mola dong pe huaso tatiup di bagasan tikyon ikoni ngotot tado sementara dui jala molo mamura malang marhuaso hita tapangi do matu debata asa diperbisuhi debata hita mamake isu de unang gabe tapake manidus na ditorta unang gabe tapake laho mabajia maradepo dirita jala unang gabe tapake pauruhon sahab ni debata di palos debata du hita mamura di palos debata du hita dengan ulota dia keinginan dan meragam ale tapangido tu debata ala satok kidui tapangido tu debata asa diperbisuki debata hita memakai saluhutna asa gabi sitiruh kita dakola si ingoton jala di molo marpugus molo gagal pihita di bagasan tikyon unang mandeli hita amang dot inang alania di dong dang adong nahot di pertibion dang adong namanotong di pertibion kekhawatiran ni parsahitoni ilutai masalah tai satok kidui bayenon di partikiano dona baik-baik kita susah alai adong dona amang dot inang nahot idok holong ni rohani debata atong molo marsak pehita di bagasan tikyon tahingot ma anggo holong ni rohani debata dang turus ya kita molo marukil pehita di bagasan tikyon ikon ingotot tado bahwa holong ni rohani debata dang sumurut ya kita tohodo lam matua hita lam moldo parnidaan ai dukat tadda-taddani na lam matua kan si malolong pelam rabodo songon edita na di bukit de nomor 240 lam rabodo si malolong perningo ta pengalam moru pak pe gogo na pengalam moru alai di situasi nagali ikoni ngotota bahwa debata dang moru holong ni rohana tu hita makaul hita manogu-nogu hita hidup benna molo marpogos sita di bagasan tikyon jala molo herana lea rohani jol matu hita molo herana sodianggap pita dia ingotot tado amang dot inang dia kana didok di pasu-pasu debatado marnini marnono lapatanna buidui di tonga-tonga tikyon alai buidui martukar manang mergati di tikkinan yang rob asa molo marsitaonon molo marsak kita di bagasan tikyon mulak mehita tu asi do tolong ni rohani debata didok hata ni debata di bagasan tikyon songo du hari ni jol managali
dang nagogo amang dot inang nagalei patuduhon ni keterbatasatta ido benna unang adong na mga jugajuk unang adong na marasa gugu ibana alay hatani deba ala hatani debata madok galedo na paduahon marhiti hatani debata di bagasan tikyon ay di bolus alugo ibana jadi dang disibe jaladang tertadabe ingananna ay di bolus alugo ibana di namang dot inang alugui ima simbol ni zaman na mubauba pergolakan sosial pamikiran ni jolma na mubauba ragam krisis na manegai portibion jala bahkan krisis na manegai identitas manang hadirion ni jolma manang hadiriot tadi bagasan tikyon jadi adong do menurut sahalak psikolog adong do nuaeng dak sindrom na masa di parngeluatta jadi dak sindromon ima halak na menampilkan bahwa dia orang yang sempurna orang yang kuat bahkan di dok tu mahasiswa nuaeng gudang dom masa gudang ma dibuat akka ulaun asa di dok aktivis do ibana jala malo ma ibana berusaha ma ibana malo bahkan manuhor nilai asa berdokono ni jolma na malo ibana jala berusaha do ibana tampil sedemikian cantiknya tidak ada kurang sesuatu apapun patuduhon tu jolma bahwa dia adalah orang sempurna alesa sitong na amang dot inang rapuh do ibana murah marsak murah marungut-ungut bahkan murah ibana takut terhadap kehidupan murah-murah merdeli gobaran ni bebek jemolo malange bebek di sungai manang di aek anggol berengon pardopahan nei tenang do ale ditoru pat nei bergerak do terus huma susah mempertahankan keseimbangan jadi dang sarupa ketenangan digijang do ketenangan ditoru dang seimbang ketenangan di pardopahan na digijang badan na digijang dohok pak na ditoru na berjuang ibana untuk menjaga keseimbangan gobaran di parngeluat tadui di bagasan tikyon na berusaha hita tenang na berusaha hita patuduhon bahwa kita adalah orang-orang yang baik-baik saja na berusaha hita menyatakan tidak ada masalah yang do masalah gampang doi nasubui mengadupi alesa sitongna kita adalah orang yang rapuh menyembunyikan bahwa kita adalah orang yang lemah untuk menutupi kepada orang untuk menutupi bah kelemahan kita supaya orang menganggap kita adalah orang yang luar biasa orang yang sempurna tidak punya masalah atau bahkan amang dan inang jatuh kepada hal iman yang tinggi dohonon nama imada alana pertanyaan ngiri ubahna berengo bohina dakya adong masalah imada alani haringga sonne dui ubahna dak mabiari mengadopi parngeluanon tapi ternyata masuk ibana itu kamarna borngine holana tangis ibana Tuhan harus sampai kapan ini mola galehita galema unang tapaksa hita untuk menjadi kuat tapi lewatilah masa-masa kelemahan itu dalam proses bersama dengan Tuhan ala ayat 15 nak kintung maceta kasto dido galido hita jadi di tengah-tengah ni masa di tengah-tengah ni dak sindrom nakaning amang dot inang di arahud do hita di bagasan tikyon pikiran ope perlu do istirahat jiwa ope iko perlu do istirahat rapatan na molo istirahat sen kesibukan ni toho do hita halak na sibuk ay buham apalagi ke perkereju day do amang linang dungo majam 4 mangalopa papi resujabu lao marweswe unang sape jongjong mulubui hudul apetong dodang bui hudul adong kursi prioritas
karejo dimuruki di karejo di murki bos dongan parwarwahon iba menjelekkan alan tibuni akai penuaing ilmu penjilat saya menjilat tu bos HP iba ro iba sian hadirion lebih mengandalkan kemampuan manang haburjon iba aduh padui dia do pihamu dia mangdot inang apalagi akan aposo naik kom bula-bula alani do di tengah-tengah ni proses na lemah biar lemah ikon adu pad do proses unang ditutupat diri ale di tengah-tengah ni kelemahan ni ikon rodo iba tu debata ikon dipatenang do jiwa rap do debata jadi molo dia sada di dok par pesalme do puji ma Jehovah ale todiku jalan nasa rohaku di bagasan memuji guarna nabadiai molo di dok ibana ale todiku do nasa rohaku omma ruhut par dalam perbagas ibanai jadi hal yang tidak dilihat oleh manusia molo tadok amang dot inang tenaga dalam di diri ton adong do jadi setiap orang memiliki tenaga dalam di dalam jiwanya yang tidak dilihat orang tetapi ketika kita memiliki kesulitan, pergumulan dan masalah yang sangat berat, itu bisa menjadi kekuatan yang tidak dilihat orang, tetapi memampukan kita melewati masa-masa sulit dalam kehidupan kita. Jiwa kita harus kita angkat kepada Tuhan. Saat tangan, saat kaki, saat mata sudah tidak mampu lagi mengatakan apapun karena masalah yang sedang kita hadapi. Diarahun hatan di debatahi tadi bagasan tikion marurat ma di partodion. Marurat di partodion asa mardumi hita tu asin di rohani debata ikom marurat do hita di partodiota asa bu hita mardumu dohot debata asa bu hita di tonga-tonga ni pernguluanon boy patuduhon bahwa sesungguhnya kita adalah orang-orang yang diperkenankan dalam anugerah Allah. Tohodu amang dohot inang di partikianon adong jala gudang donoeng na patuduhon eksistensi diri alisi patang olo gabi si dua jabbar apatan na si dua jabbar alani na mangaluli popularitas viewers do followers gabi olo do di sada sisi hatan ibana imahata na menghibur hata na bijaksana ala di sada partikian ibana marhata rorang memaki-maki jadi omma hadirion di jol masih dua jabbar dangbu ibana hot ibana di jabbar na burju di jabbar na tigor alai di sada sisi ibana omma halak na mangaluli popularitasi dang boy hot ibana di haulion ni dirina ala narikot di ibana ima na followers na dohot popularitas alai galido jol masih sono dia rahom hita di bagasan tikion unang si dua jabbar si dua kepribadian kita marhite akka postingan manang marhite pakkatayot tadi ngulutta ala niaha ala sasitong na mabekita lu jadui itu membuat kita capek dalam diri kita dalam hidup kita na patuluhon marhite hatani debata di bagasan tikyon ayat 10 ala yang go asini rohani Jehovah sian saleleng-leleng na do rodi saleleng-leleng na diak kana makabiari ibana jal hati goran na marnini marnono atong isema na marlas ni roha isema na boy madalani ari-ari ni ngoluna di bagasan partikianon di bagasan sonang ni roha do las ni roha ima na didok ni parpesalme di bagasan tikyon halak na makabiari halak na tigor rohana na mabiar tu debata na tigor rohana saat tro di na marnini marnono jadi pasu-pasu di debata marbuhal-buhal do dang boy di stop manangise dang boy di orui manangise dang boy diganggu manangise alai dilihat do itu hita dilihat debata do itu hita jala dilihat las idu jaminan amang dot inang dingoluta bahwa kita hidup sementara tetapi di dalam kesementaraan ada kasih yang kekal yang tidak akan pernah berubah jala idu na dipasahat ni debata tu hita marhiti Yesus Kristus tu hatta dilehot tu hita hasesan di dosa dilehot tu hita dirina asa ahdo asa dapotan holong na manotongi hita dapotan ngolu na manotok kita asa bu hita makirim nang pe herana marbirong portibion nang pe herana abu-abu
perdalanan ni ngoluta ale jamina di lehor debatado dang masohot asidot holong ni rohani debata daido ne dokon na dia dung tulu ayat 22 24 janjimu baru setiap pagi ima holong ni rohani debata jadi malang nasongon dia penuang nata adopi amang dot inang tabereng mapartikienon anugerah Allah tabereng ma ngoluton anugerah Allah tabereng ma nang tujolo asini rohani debata molidok jolma akka nasibuk jalana mabain hepeng nagabe debatana anggo partikiat di bereng do time is money alai diakana prosia berengon nadona partikianon ima time is grace mana waktu itu adalah anugerah asini rohani debatado molo bergumul piau asini rohani debatado molo loja piau asini rohani debatado molo ikomatua piau asini rohani debatado molo poso piau di bagas sedikit ikon loja mula ulaku asini rohani debatado tikion saluhut na amang dot inang asini rohani debatado jaladang terbuat manangis sesia kita ala dileo debatadui tuganup halak na totong marpangusad dia tu debata didok di Jeremia 10:7 diberkatilah orang-orang yang bersandar kepada Tuhan atong mangusad de mahita tu debata nagok asini roha jalana somuba di holong ni rohana nang pe berubah hita nang pe lam moru lam lisut lam keriput makariput pe nang kulita manang pata lam marderek-derek alai taingot mamang dot inang di bagasan hamurau dot asini rohani debatado merdala kita atong diarahom mahita museamang dot inang taargahom manguluton saya gudang ma si ingoto sia kita alai gudang ma nang sitiruo sia kita unang gudang si ingoton ale sadape dang adong sitiruon sia kita hodan halak namar pangusad de tu debatado di ngoluna nabui makamonakon pergumulan di perdalanan di ngoluna amin martang yang mahita alia manami na di banogi cang moleate dot puji-pujian di pasahat rohanami tuho di asini roham dot didenggan di basam di parmudu-mudu hodo hami di patuko akan rekod di ngolunami moleate mamang na basa ala olo ho totong rap dot tami di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolunami di nama mulus kahamolon las ni roha panahit hahi pason molotung sipata madili hami ala ni gudang ni kahasusaan molotung madili hami ala ni kaparsahiton na somar na malum saya pasunggul hot tuhami Tuhan diha galion nami anggo holong ni roham hot do makaul hami mangurupi hami mamolus sudi ari-ari ni ngolunami moleate madidenggan ni basam di bagasas saminggon di palasodo hami mula-ulaon jala rohami marsaur doto pai baru matuhan gugunami pai baru nang pakiri modok las ni roha asatung semua gugunami Tuhan madalani akaulon nami tuari marsugut di nama nguduti akalon nami upang-upang kami masudi ruas ni huriam tu adupan pasu-pasu ma di tonga-tonga ni parnguluan nasida di nama ngadupi hamolon ilu-ilu ulaun nama cai berat dohot ulaun naik ko dipercuakon nasida di ngulu nasida saya papir tot di nasida leon hahi pason ni pamatang dohot tot di haul nasida tugu-tugu totong Tuhan mamulu si salhutna mulai siat dana saat tuna magudang sai totong dapotan las ni roha molo tariho tuho Tuhan pasu-pasu maka parsikola setabai habis suhot do habis taran do diakan naung tumua saya totong amang nabasa totong di bagasan pangatoyommu di tonga-tonga ni hagalion nasida do dia kalas ni roha nang pausah tom tu nasida wa kami nang akka terus ni huriam di tonga ni ulon na pasu-pasu kana ni ulan ni tangan na makorkon akalas ni roha nabui patukon akka kebutuhan di tonga ni bagas wa kami nang di bagasan tikyon nang akaruas ni huriam na marsahit adong ono panak doh na soho tuhami Tuhan
di tongan bagas nasida di rumah sakit manang di dia pe Tuhan. Saya papirto di nasida majalaya ka pengobation naung leleng ikon marubat rawat jalan tu rumah sakit kunjungan tiap minggu. Saya totong papirto di nasida unang madili nasida dia kana marsahit nagale di rumah sakit saya leon hamalumon pasu-pasu si pangando si inumon dohot obat na pengen nasida makorhon hamalumon me. Wa kami nang akarus ni Muriam namar ulang tahun di bagasa samingguan adong 22 halak salam tabelas ni roha nasida saya pahot pakirimon nasida jala patau nasida makam latio dengan ni basam naung manugunugu nasida naung mangurupi nasida mangalehon umur pertambahan umur di bagasan ari-ari ningul nasida. Huwa kami nang ruas ni Muriam namar ulang tahun perdoa saripeon adong onom keluarga saya pasu-pasu ma pahot maholong ni roham di tongani keluargai nunga di doangan ho nasida mamulus per rumah tangga nasida susah sonang las roha nasida di bagasan pangatoyomu anggia ma lama holongan nasida rap tudolok tuturuan. Huwa kami ma sudi ulaun ibadah tengah minggu kategorial pertanyaan week sermon dohot akka pakobasion na asing na berlangsung di bagasa semingguan pasu-pasu masuk di perhaladu ni hurian na makobasi na niulon niya mang pardita resort suang-suang ni nang akarus ni hurian merak preta ala songod dalan di huriam doi paconokon pardongan yomu pangaramat yomu debata di tongani parnguluan nasida saya pasu-pasu ma sudi Tuhan panitia gotilon na tetap berproses makalujahon para dihon akan narikot di pesta gotilon di arena yang ro suang-songoni dohot di perayaan kebangkitan remaja kebaktian inahanna kebaktian padang lansia saya pasu-pasu ma Tuhan sudi ulau ni aka seksi angge berdalan ni sudi dengan di nani hobasan ni aka panitia suang-songoni disakap ni rohani seksi lansia dohot inahanna dinalaho borhat tu bonapasogit koma Tuhan debata mangaramoti jala totong mangalen hahi pason asabui nasida madalanisa mangida akahuliomu di portibion gabisiani boy mara pandangyon di aka jadi-jadiamu. Wa kami masalu namang nabasa di akasihol ni roani ruas ni huriam di aka perkarijuan dohot di rokap dohot di danak seorang di tongani bagas nasida salehom mamang nabasa mau lihat mau pasatami tuho asimorom dihami sesama dosa nami asa tung tamaham gabi anakon mangasahon Kristus Yesus Tuhan mertanya kami tuho amin. Talas somatan di debata maritina marid di tahuhut pasahat pilihan. Sorry.
tatangnya koma peliata ale de bata amanami na di Banua Gijang hodo harorwan ni salhut selehon-lehon nadenggan dot na saulibasa na mauliutus upasat hami masian na nilihom mitu hami pilihan nami tuho say jalo megabe uap na khusus di jolom pasu-pasu me jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam mutad dahami godang ni selehol-lehom mitu hami asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say ro maharajonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongon son na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami son panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami togiho tu pauncunan, palua mahami sian pangago. Hai ho pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasorhon madamena tutod dimunabe. Yesus Kristus hidup Raja, Bina bangkit di amanah, manggap kami sasudah, manggap kami sasudah, jalan sahaja. Suruh anak kumali yang abang sana, pasang apon rajai,
puji